Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan konten kreator Anak Warkop Channel versi Lenong Betawi. Di episode 2 tentunya lain bumbu, lain masakan, tentu pula lain judul, lain cerita. Dan terima kasih yang sudah subscribe dan bantu supportnya. Dan yang belum, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Dan terima kasih juga tentunya buat pemuda desa Sleman Jati yang sudah mendukung channel kita sampai saat ini. Saksikan bersama-sama yang berjudul Dendam Kematian Bos Panjang. Ah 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 ah. Aduh, juragan, tahun-tahun belum pada dateng, rumah pada debu, tuh. Kesannya pada mati, kolam nggak ada air, pada gini mah, duh. Gua coba tuh nyumbang lagu tuh sambil gosok, gosok, gosok nih kaca tadi bening. Coba tuh lagu, setel. Padi lulut si padi maya, padi lecerai tangkai ladana. Padi lulut si padi maya, padi lecerai tangkai ladana. Sidang diturut, sidang disayang, bercerai muda apa rasanya? Sidang diturut, sidang disayang, bercerai muda apa rasanya? Aduh, ini rumah gua lungsep banget ini. Dari Saman mana emang ini? Kerja nggak itu dia? Saman, Ya, ini lu gimana kerja? Gini juragan, saya baru nyapu, sapu yang kagak ada, mau beli air kagak ada duit, sang mati sama juragan. Mana mau mana, masa ngutang? Ya udah dah. Itu ngomong-ngomong surat yang kemarin gua titipin buat si Bewok udah lu sampein belum? Udah juragan, Udah. udah. Yaudah, ayolah kita ke bentengannya. Tadi dulu, Ceritanya. tadi dulu juragan yang payung. Ya juragan, berangkat. Dur, petung, bawa peluru 12 kantong. Lu maju, gua potong. Bangkainya rakyat yang gotong. Ah, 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 ah. Pelor punya nama Muara Angke tempat tinggalnya. Sebelum gedor bumi gimana musuhnya? Cukup, tidak kurang satu apapun. Begini, jadi teringat masa lalu, masa muda dengan Bos Panjang. Ah, tidak banyak lama pengen silaturahmi ke rumah Bos Panjang. Gimana kabarnya? Aduh, pusing pala babon kalau begini caranya mah ditinggalin Bos Panjang. Gimana anak masih kecil nggak beli susu ini mah gua. Aduh, gimana ngaji gua nggak bisa ngajin dia. Aduh, Bos Panjang, gimana ini bos? Anak kita belum nyusu ini. Tum. Gila. Galak. Aduh. Ya, wih, ngeledek kecil ini. Lu parah tolong. Siapa lu emang? Gua, Pelor. Oh, si Pelor. Iya, tank lamanya bos panjang. Oh, Gua mau nanya keberadaan bos panjang. Nanyain keberadaan bos panjang. Betul. Jadi begini, saudara. Duduk dulu biar enak dah. Bos panjang sudah meninggal 7 hari. Saudara. Siapa? Bos panjang udah meninggal. Meninggal mati. Iya, mati. Mampus. Iya, ke koit. Di mana, siapa yang mematikan dia? Tadi saya ngelihat dia ada wawancara. Iya, siapa? Rame-rame no di pos. Kata gua, apa kali pengen gotong. Siapa yang punya nama? Ah, gua katanya mah denger-denger si Bewok yang jelek. Bewok. Iya, Sekarang komplotannya. kita paranin. Jangan pakai lama. Di Blalor. Iya. Ayo, di mana rumahnya? Ada dia di base camp mana? Ya udah, ayo kita paranin. Sekarang ini. Sekarang. Kita berangkat. Ya, Narak. Iya, Bang. Ini kita udah membunuh namanya bos panjang. Iya, Bang. Ini tinggal kita dikasih duitnya ini. Waduh, iya, Bang. Ini ngomong-ngomong udah transfer belum? Kagak tahu gue juga. Udah, tungguin aja ntar juragan pulang kok. Ini kita tungguin di sini. Lu tungguin aja, Bang. Artinya kita capek-capek, kita sampai mukul-mukulin. Gila kan dia di sono lama, nggak mungkin. Kagak, ntar juga dibalik kayaknya. Dia juga kagak betah pasti gak. Tungguin aja dulu. Iya, tungguin aja udah. Kalau dia nggak datang mah saya para jasa ya. Parah, Ini para Bang. apa? Nungguin pada muter-muter. Ini nungguin juragan. Nungguin juragan, Bang. Bisa ini kalau ceritain begini mah ini. Atuh iya, Bang. Kosong jasa. Kopi kagak ada, rokok kagak ada, Ji. Salam. Wes, Juragan. Wah, juragan pulang juga Juragan. ya. Apa kabar, Juragan? Alhamdulillah, Wok. Lu sendiri gimana, Wok? Baik, Juragan, baik. Ini Juragan menepatin janji rupanya. Namanya gua Wok. Iya. Juragan? Kita sudah membunuh yang namanya Juragan Panjang. Apa udah ada ininya, Juragan? Udah gua siapin, Wok. Wah. Ini isinya duit apa koran? Lu lihat aja sendiri. Lihat aja. Coba lihat, lihat, lihat. Coba lihat. Lu kali ini mah BH. Deh. Ini mana ini, gede amat ini tas. Ini duit semua, Wok, isinya, Wok. Jangan kaget, Wok. Waduh, Wok. Masuk ini mah, Wok. Buset. Udah ini mah. Ayo kita, Wok. Ini duit ada 1 juta semelinar. Semiliar. Eh, semiliar. Orang buta nggak bisa liar. Oh, nggak buta. Masih, Juragan. Iya. Ini Juragan mau ngopi apa kagak ini, Juragan? Gua mau langsung balik, Wok. Langsung balik. Iya. Kali. Tapi kagak ada bentengan, kagak ada kopi ya. Enggak ada. Oh, Juragan langsung balik. Iya, gua. Ini saya terima, Juragan, atas pemberian Juragan. Udah, Wok, gua balik dulu, Wok. Balik, Juragan. Iya. Makasih, Juragan, atas Iya. pemberian Juragan. Sama-sama, Wok. Iya. Ini. Tir, geledek. Iya. Hati-hati ya. Kom! Wait. Bos. Bang. Guys. Apa nih? Wes. Wait. Ini siapa, Wok? Woi, gila. Ini Juragan ini kayaknya mancingnya ini, Juragan. Ini anjing sisi panjang. Iya, ini kayaknya. Mereka enak juga ini. Eh, tolol, weh. Masya Allah. Weh, ini juragan gua. Gila. Matiin loh. Rara, Hei, sila saudara. Berani datang lu ke bentengan gua. Jelas berani gua mau balas dendam kematian bos gua. Ketawa bau bego. Eh, tolol lah kan tahu gua begini. Jadi lu mau apa datang ke sini? Gua datang ke sini mau ngematiin tuh juragan lu. Wah. Juragan gua lu mau matiin. Jelas. Sebelum lu mau matiin nih, langkain dulu masih bewok. Ah, lu jelek bewok. Dia sialan. Gua sendiri kan lu. Emang lu jelek emang. Eh, enggak, gua jelek apa cakep ganteng ini. Diam, mati deh. Weh, gua punya golok. Gila. Lawan. Jadi lu datang ke sini mau matiin juragan gua? Udah pasti gua mau matiin juragan. Udah berapa banyak ilmu lu yang dapetin? Ilmu gua kayaknya gua rasa gua udah ajarin nama Siliwangi udah berapa lama. Gua udah nguasain ilmu jalan di air. Eh, juragan, Iya. lebih baik lu mundur dah daripada lu mati dah kayak bos panjang lu. Oh, tak bisa, tak bisa. No, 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 no. Ini siapa lagi nih? Ini si Pelor. Pelor. Oh, pelor. Ternyata dia bawa centeng baru. Iya. Dia punya pistol, punya pelor. Nah, tuh ada pelurunya, lu mati. Kesem ukuran aku tembak. Bang Pelor. Iya, Rara. Ada apa Bang Pelor datang ke rumah bentengan saya? Saya sebagai keamanan sudah lama bertahun-tahun di rumah bos panjang. Hah? Ini saya dapat kabar dari si Bolong. Iya. Betul, Anda yang namanya Bewok. Tidak salah nih yang namanya si Bewok. Jadi mau apa? Apa, saudara membunuh bos panjang? Udah gua katakan, bos panjang itu licik sama juragan gua. Licik kenapa dia? Dia udah ngambil tanah juragan gua, lu tahu? Kata lu licik tuh. Licik dia. Bos panjang tidak sekenal saya, saudara. Saudara asal ngomong jangan belak-belakan aja. Oh. Udah lebih baik mundur, saudara, daripada mati di tangan gua, saudara. Kagak bisa, saudara. Eh, saudara. Iya. Kenalin golok gua, golok Ciomas. Sepetak barong, sepetak emas. Iya. Lu kalau ngomong jangan merasa hati gua panas. Gua cincang lu jadi kayak nanas lu, tai. Gila. Eh, saudara, Iya. kalau makan jangan berdiri, ada capung di atas awan. Ah. Walaupun saudara sekampung ayah sendiri bakal tetap saya lawan. Kepiting mencapit kerang, kerang dicapit di lubang batu. Iya. Pasang kuping terang-terang nih si bewok nomor 1 kalau tahu. Apa lu ngomong? Ayo. Es kemung dimakan bekacot. Iya. Naruh baju di dalam lemari. Hmm? Lu jangan banyak ngomong, jangan banyak bacot. Maju lu. Eh, saudara. Iya. Teng-teng bola di beko, bles kul taruh di meja. Lu kalau ngomong jangan merasa jago, lu gue pukul lu jago. Lawan lo. Ayo, lawan. Taruh. Tenang, juragan, tenang. Lawan, lawan. Ayo, bisa kagak lu, weh? Woi. Lawan lu. Hati-hati, ayo nih sama coba. Usai jago juga nih nenek. Dadah. Padahal juga ini sotong gua. Bangun lu. Aja pahe. Weh, weh, udah, weh. Udah. Atuh lagian lu mau bego, bukannya ngamuk ya di Maya. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Nenek nangis weh. Nenek lu BLT udah diambil belum nenek? Lu udah berapa hentitan lu? Hah? Satu. Mau dilanjutin lagi, Kon? Aduh, jangan. Gila ya. Saudara udah. Ada lu pegang. Pegang, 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 udah lu diem. Udah, saudara. Berani lu sebolong dia. Hah? Baru lawan anak kemarin sore. Itu bukan lawan geng gua. Itu lawannya Mas Saman itu. Mas Saman nih. Buset. Itu. Lu di bawah. Di bawah. Buset. Bang. Kalau jasa. Kalah lagi, Bang. Kalah lagi. Pegang nih. Dari kemarin kalah mulu gua mah bingung dah. Eh, Bang. Bulan Roy jangan dihitung-hitung. Iya. Baca rawinya pelan-pelan. Ayah malu sama almarhum Bang Pitung. Kalau anak Betawi kagak bisa main bola. Lawan lo, gua percaya sama lu udah bisa menang padaku. Ayo. Jangan sampai kalah. Ayo Tir, hati-hati Tir. Canggih juga ilmunya. Kalah kan lu. Jangan coba lu sama anak buah gua lu. Canggih juga dia ilmunya. Nih, lu lawan dia kalah. Makan bakul lu. Pulang lo. Kalau lo besok pengen ngeliat matahari, lebih baik lu pulang. Gile lu beli bapak gua, bapak gua preman lu. Udah, Bang. Lu belum lawan gua pukulin. Jaga. Tahan Bang Pelor. Gak ke arah sarung ini. Tolong lu ya. Udah gak sabar gua pengen membunuh. Sondol nih golok gua nih, sondol lah. Buset. Tadi lu belum menang. Kenapa emang lu? Golok-golok, kita kagak bau golok. Atuh golok sundul. Buset, pala kita pecah. Bola kali. Apa ayo, coba jajal. Eh, ngomong-ngomong. Udah mundur kali, Bang. Gua gak bakal mundur. Saudara, iya saudara. Lu boleh ngalahin anak buah gua berdua. Tapi si Bewok nggak bakal lu kalahin, lu tahu. Ya saudara, kenalin gue si Pelor. Siapa yang gak kenal si Pelor? Lebih Pelor. baik lu mundur daripada mati di tangan gua. Elor, lebih baik lu mundur daripada lu mati di tangan gua. Lu. Itu kata-kata gua tolol. Eh, iya sama ya. Iya. Udah lebih baik lu mundur. Iya udah lu mundur. Ya gua mundur. Besar. Habisin, Bang. Pelor pukulan sawangnya. Gua ke gua. Lu lihat tadi gua nih. Awak gede doang. Tenang lu. Pukul lu. Wes. Waduh. Main golong, men. Eh, itu parah. Syekh. Gua berdiri pala gua keker lo. Gimana kalau produk doang lagi tuh? Anak buah Saman yang berpura-pura. Bangun. Sabar ya, yang sabar ya. Ayo, ayo bangun, bangun, yang sabar ya. Ayo, ayo. Gimana habis keserampet Sabar ini.